Kung naa kay batang gamay idol din dili siya matulog kung patulgon ngun ani buhata idol. Primero imo sa ginangyog-yogon para malipong gamay din imong pipik-pipikon dayon imong ihigda bisan unsa lang imo katon idol basta matulog lang siya imong ihag dayon mao ra gina imong balik-balikon idol hantod nga makatulog gid siya. Usahay manguyab na ka kay ikaw na mo ikatulgon kaya sige pa nagtindog-tindog manudula usahay biktima pa ka. Oh, ayun dulaan pa ka usahay imong tuod imong kitikon pa. So inana ginang bata idol dugay kay patulgon dulaan pa noon kanya imbis patulgon nimo. Mo ginang bata idol mo nang kulit kay iba dugay kay patulgon idol katulgon na ba idol pero dugay gid matulog ba. So kung inana imong bata idol nga di gid matulog kung imong patulgon mo lang tawag ni idol kay mo na ni on ra ni siya para makatulog ni sa idol. Mo kitikon pa kaniya magdula pa bisag katulgon na kayo. Tindog pa magandagan. Pero kung di gid ni siya matulog idol gibuhatan nimo ang tanan mo nang no choice ka idol ikaw na lang may matulog. Ikaw na lang yung matulog idol kaya no choice yun, no choice yun idol.